Rasulullah tiba di Madinah. Kembali ke cerita hijrah. Sesudah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berpisah dengan Suroko, beliau meneruskan perjalanan ke Madinah tanpa mendapat gangguan apapun. Ketika beliau tiba di Madinah, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mendapatkan penduduknya menanti dengan tak sabar. Tidak ada hari bagi mereka yang lebih bahagia daripada hari itu. Sebab, matahari yang telah terbit untuk Mekah sekarang telah bersinar di Madinah. Berita bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam telah meninggalkan Mekah telah sampai kepada mereka, maka mereka mengharap-harap kedatangan beliau. Rombongan demi rombongan pergi menempuh jarak beberapa mil jauhnya dari Madinah untuk menjemput beliau. Mereka berangkat pagi-pagi dan kembali dengan kecewa pada sore harinya. Ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam akhirnya benar-benar sampai ke Madinah, beliau mengambil keputusan singgah sebentar di Kuba, sebuah kampung dekat Madinah. Seorang Yahudi telah melihat 2 ekor unta dan memastikan bahwa penunggangnya tentu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan para sahabat beliau. Ia mendekati suatu bukit dan berseru, "Bani Qoilah, orang yang kalian nanti-nantikan telah datang." Tiap-tiap orang di Madinah yang mendengar seruan itu berlari-lari pergi ke Kuba. Sedangkan penduduk Kuba sendiri larut dalam sukacita dan gembira atas kedatangan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di tengah-tengah mereka, menyanyikan lagu-lagu untuk menghormati beliau. Kesederhanaan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dibuktikan oleh peristiwa saat itu di Kuba. Kebanyakan dari kaum Madinah belum pernah melihat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ketika mereka melihat rombongan beliau duduk di bawah sebatang pohon, banyak di antara mereka menyangka Abu Bakar itulah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Abu Bakar, walaupun lebih muda, berjanggut lebih putih dan pakaiannya lebih baik daripada pakaian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka, mereka menghadap kepada Abu Bakar, duduk di hadapannya, sesudah memperlihatkan penghormatan yang seharusnya ditujukan kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ketika Abu Bakar melihat gelagat orang-orang itu keliru dan menyangka berhadapan dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, ia bangkit, mengambil selimut, dan digantungkan untuk menahan terik sinar matahari dan berkata, "Ya Rasulullah, Anda duduk di tempat panas. Aku membuat naungan ini untuk Anda, Bukhari." Dengan bijaksana dan unjuk rasa hormat, ia telah membuat jelas kekeliruan tamu-tamu dari Madinah itu. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tinggal 10 hari di Kuba. Sesudah itu kaum Madinah membawa tamu agung itu ke kota mereka sendiri. Ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tiba di kota, beliau menyaksikan semua penduduk, pria, wanita, dan anak-anak, telah keluar untuk menjemput beliau. Dari antara lagu-lagu yang dinyanyikan mereka berbunyi demikian. Bulan purnama malam ke-14 telah terbit menyinari kita dari belakang Al-Wida. Selama ada dia di antara kita, yang memanggil kita kepada Tuhan, maka layak dan wajib kita bersyukur kepada Tuhan. Kepada Engkau, yang Tuhan telah mengutusmu kepada kami persembahkan ketaatan kami. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tidak masuk ke Madinah dari sebelah timur. Ketika kaum Madinah menggambarkan beliau sebagai bulan purnama ke-14, mereka maksudkan bahwa mereka hidup dalam kegelapan sebelum Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam datang menyinari mereka. Hari itu adalah hari Senin, ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam masuk ke kota Madinah. Pada hari Senin pula beliau meninggalkan Gua Saur, dan sangat ajaib tampaknya, justru pada hari Senin pula beliau merebut kota Mekah kira-kira 10 tahun kemudian.